inyubako tukabigirira neza n'amaparasera yose tukayadandaza kajya gahungu turahiguranako kaje mu kuzimu zogatuma ifuku kaje hejuru zogatuma ivubu. Dada Sa ega simbona mubona gute ingurabe ibintu bije mu maso karibu rero yego me kweli yabaye intebe mwicara oya Sama ntabyo kwicara tumba tuvugana amajambo makeyi cyane kugira ngo duse nabihuta hama ibisigaye urupango mubona ha uru rupango rutwararuguze baguze cyane uru rupango twararuguze amarero kaka tugomba tujabuke wowe gusura imodoka n'itigo asha yego nta nakimwe katurindira iyi modoka y'irengana dada urabe nibatugongeye dada abandi bagapanze bacambura ngo babirukanye bahise ucatanga ngo babirukanye mana yanje abantu biki gihe ko ari babi mwananje umuvyeyi nikirumara mwananje urambika mu kabuye kisare mwananje urumva ko bandi bande bakuma banandora urumva no kwigwananirwa nitwebwe mama ko mwebwe muhaye mubwegana muhaye mujaye mdogo batwirukanye muri yana none babirukanye mushaka ndabafasha iki tugomba duhindaro mama indaro bababwiye ko ngari kuri Croix Rouge canke bababwiye ko ari kuri ASE Uzeka ari wewe udusiganye mama isuka yanje natiye abantu bakayigira ukamenga ntiyangoye kugura nta umuntu yase kubatira naho ngo nakarinzi ngweme arotinda garuka kuntu isuka yanje atombona mdogo nari kuvoma jegara kuyamya sindima mdogo wawe uravyumva niko nakubarera kwiyamye udusubira kumpamagara mdogo ari waka uratorigwa n'uruzenge dahiye mama mdogo n'umuriro ubuturiwe n'iki kanda amakogwa nukuri cyane musaza nje tugo nkuma mdogerwa radufata nabe wamana nukwinda gusavye tubabarire nukuri uturabire mana y'amagogwa nukuri turi mama mdogo nukuri araduhanze cyane yo sitaguti ni sawa urakomeye guvuye kuvoma ego wamvuye kuvoma resta kumaze imisi nza kubarundira nkababura mwagiye he empungu twagiye kwa mama mdogo nukuri mama mdogo wo mufise umutima inshi karahura ashujya nyene niwe ne turi ko kwera nako twahuye n'ingorane cyane kuri muragora yo kurano haragu ukindaraye busa n'inguvu ziraheze we mana nukurye none nk'ubuje izi nguvu zose naye nukuri ndaraye ubusa
ukandangamiza kandi ucuhumurura amaso. Madogo